yamdlulisa umhlaba ngiyini phakathi uthi ucula usile so that siqhubeke zonke uthi chabalala ube ungapheli ube wena ungaphezi uwe owafa wakoyisu ufa wavuka ekufeni wenyuka uhlala kasemunene kukaThixo. Siyathandaza ke Nkosi uYesu nje sibanele yonke imimoya yokulawo Thixo wethu emelana necebo lakho emelana ukuphumela kwalo ngegama likaYesu waseNazaretha. Siyathandaza umoya kaSathana namademoni akhe adeployiweyo na asayiweyo uba Nkosi yami azokuba ukuncedakala nokuphumela kwecebo lakho kule ndawo yaseMaveleni. Siyibopha ngegama likaYesu. Moya wakhe siyabonga Nkosi Yesu. Authority sinikezela in Jesus name. Amen. Kabalam yo yabulisa tata bulisa baba bulisa baba sisi bulisa abantu bonke ngegama lehele Nkosi Yesu Kristu ngabantwana. Amen. Amen. Kabalam Thembelani Richard amen sindisiwe somuzamskolele ngiyamthanda Yesu wenze uceba impilo yami. Amen. Haleluya. Ndiwase Tanzania Monti East London kuKompo di pastorisha Jona Koloni uneNhlanzi bangena sekhayelitsha OGBTG. Amen. Sindisiwe izono zami sixolele ngithanda uYesu wenze uncebe impilo yami. Amen. Ungumuntu ngenaThixo phela uzibhekela kodwa wafika uYesu ebamba impilo yakhe benapha sisini. Haleluya. Sisi nto Yesu okwazi ungena enhlizweni amchange umuntu u-out phantsula alichange lomzalwane. Okay. Hallelujah. Amchange umuntu esaziwa ngendlela aziwa ngayo ngomnye wabantu babesitoti eMtanzania. Isilokhe sakhona yasazi tata sithi kawikiwilila imfene singabokoloza akudala eMtanzania phuma kulolokishi ndikuphunyuka bephethe di-out yendawo wafika uYesu kamoto kapokela namashaka phana ayena khansisi Maxisi sizonga pha out yaqola izolo inosindiswa ndiyazimu andiyifika mntu because ndiyazazi izolo bengingubani. Yazazi izolo uba bengingubani. Ukwanele bengengangena ukwanele phako lakho andiphathele ikofu namaqebekwana aphume ngekhono siyigqimileyo kungekho mntu sobabini bengenaphuma uzile pha asifuthi nezineke aphume singezangana kodwa ngoba ngothi bajonga uThixo bajonga uThixo athakasa papa bephuma ngelo phumelo athakasa bephuma ngoba majobani uThixo abantu bakhe uyamapha umntu
Angiyadlula nje kodwa asichitheka nje kulithile. Ichithile. Njengoba nje ncedwe nguYesu. Ufuna ukubonisa uba uYesu uyamnceda umuntu. Ngimane ubalisele ukuze uyazi uba uYesu uyakuthini. Uthixo undinceda ngenjalo akanceda undisindisa wandilijwaxa ngezigiyo zikamoya ingcwele. Haleluya. Ngoku abantu abandaziyo mashini yelathini umuntu wakhe wathi noba ndithwele endimaziyo utata amondizanayo wathi esebhethini esibhedlele siyombona nomzalwane wakaMandela. Usubona utata wafika kutata wathi encuthu le ntwana yakho uyayazi uba ibeka abantu izandla amaphini. Wathi kati hey ndiba futhi ndihambe ndiva ngabantu apha esithubeni uba le ntwana yenza ezo zinto. Andiyazi wayithwelanga ngale ntwana into ezibalisa aqumbatyhini utata. Abatshoyo batsho kude bakabatsho kum uba bayathi umntu wake wathi kum ebangithatha abonzalayo. Ngoba utata ndamthandazela utata wangutsotsi mama. Mina abantu bathi njengoba Beret phantsi kwayo kukho 9am njengobekela Beret phaa bethe usingqini utata phaa ku-9am utata bangabe besela waze wafuna ubetha amanzi wasiyibhiyi ivuliwe angabuyeli kuyo because eyazi usitoti bangamgalela amabhiyi ayegqithi uzayisithoki utata wazaleka into esitotana. Haleluya. Samthandaze bathi kongafi tata ngingabamkelanga njengenkosi nomsindisi. Ngiqhuma umvuselelo siqala umsebenzi lokho samalinga imoto asiqhuma umsebenzi ba ngoba ngafona esibhedlela kodwa khawuleza utata kuyakubiza ngathi themba ndishumela ndihamba ngizokutata ngathi imoto yotsho kutata ndithi ntoni lutho uthi ndifuna uYesu wakho. Utata amawonke ezodima uYesu ngambhacabula izandla zentloko amayesu amamkele kuYesu xa utata uzawufa kwisulu esithathu anikezele engeni khona angasekho ndihamba nasibhedlele ngathi bawo ndiyabulele kuba uvile umthandazo wakho ukutata bangabhubhi engenawo uYesu ngoba uyaba senkulu sesiwoko ishumele ngako uguquka abantu tata ngevele esiwokwenu never angithathele beyongena njengephatha beyongena nenqayi akalaba na-crown ngoba khangasebenze imbandezelo akadlulanga simbandezelweni ngoba mamekjo xa ungena kwimbandezelo there is a crown. Xa unqobileyo ukhona i-crown yoloyiso omqhele ukhona umqhele woloyiso. Uba ungena entweni waze woyisa ulindela umqhele zibili woloyiso. Akhona abagulayo namhlanje akhona abagulelwayo. Imessage namhlanje yabantu abagulayo neyabantu abagulelwayo. Andizozifunda ivesi zabantu abagulayo because abekho sebanahlobo zami and ngizobathandela abagulayo because abekho angizobathandazela abantu abagulelwayo because abekho. I will change the topic today. Kaloku khumbula ukhona izolo akandishumayele ndingasengena kule izolo bangababekho sebanahlobo zami sentshoyo sayifana ukuxeleza ndongenamsebenzi le sifana umsebenzi uba abekho ayilungisi loo nto sefana. Praise God. Abenge asingene evesini uthixo na verse 30 namhlanje what bakhona ba andindwebeni
ngabathena ndicela abantu abagulayo baphakamisa izandla bethu nomamela into abanganinganiceli le nto yoba nizondibhatala uba bendizabeka isitya sabantu bathena zibe bendizandicenga kama ndizonicenga boy ndizondithini boy sentsho ningabi novalo uba funeka bethi anikho nditsho kayi-20 sonze ndenze loo nto andiyenzi loo nto ndikwazi ndibhatalise nivile abangibhale bengandicela tatam akhona ihlatyana oluvayo owathethani zizindlebe zidetebe imali zizindlebe yes ndizotoni hayi amazinyo agungquma zibeke imali andizokwenza loo nto nguwoyazi uyagula nguwoyazi uyagulelwa senthi usukwenza ndicenge andizotsho ngoku zamlinga qatsho kwesibini awanzenza loo nto unza loo nto uzazi wena Chile, vamos a hacer un feliz. Omnye umzalwane ebandleni yabona ngositawuku yabona umbulawo bangabevanga bangaphandle but afika umbulawo umntana yena ingoyanga nje but xa ngaphandle umbulawo sifika sibona bangahamba sifota naye sonke le-airport sifote naso sipoze inobulawo yabona mina ndibona umbulawo wancini into yabona yes nampha lokali jongo befika phaya ebhoda ukweventshini ndithe ndifika xa ndibakulamadisi yo oko bezayo bazofota la ndithula yinto engazofota nam ombulawo abanofota siyafana hlobo zam ngoku ndiselokhalini nam njengombulawo xa nam ndiselokhalini xa ndiselokhalini uthixo enzela into word of knowledge athi apha kumntu onjenganje cela khawuleza abantu zomthandazela ndiselokhalini avela ngaphakanga ndithi botela nantsi mike xa ndiphuma uthi hamba uyeke msinyane kodwa mnumeni ngowuphindile ndim lo kumcela ndithi umamothandazela ke athi ndizokuthandazela kodwa mathitshilizi uyazazi ngokuba uthixo lwamtyhila nguye and uthixo xa etyhila kadlisele uthixo xa etyhila umntu suba uthixo lo mntu efuna umthini umncede hayi ngoba efuna ukudlisela ngaye ndincediwe uthixo ongakhulu amamhla kwenza mkhumbula kodwa mkhulu akhumbasesekaalethi imali bakuthanda kakhulu yazi nto abo bantu bamnyama bahlezi betyhoba ngothakatha wakwabona igqufela imhlophe wakwabona wonke ungakhulu omnyama uyathakatha wonke bafuna omnyama ufuna neba bantu kuthanda ntanam bakawazi nafuna utshoba at least kubekho umntu othi uyakuthanda ngoba abantu bacela kujogile bona sasipesa dabuli kurhele hayi aviyo makolo Jesus ndingathiwa mthixo bantwena uba ndifika kumcimbi woba sakuthandazela abantu igift endiphiwe uthixo mamela ndilibalisele ngokufutshane orayithi ufunda ndibathele bakhona abagulayo iivesi zam ntobo zam zahlukile ne yile nto iba ndibuze ndineevesi zabagulayo esazifunda ne ndineevesi zabagulelwayo esazifunda if abekho abagulayo andizozifunda iivesi zabagulayo ndichithe ixesha leni uba ngababekho abagulelwayo kukho abagulayo ndizafunda ezi zababakhoyo sivana hlobo zam naw ndiyacela bakhona abagulayo bakhona abagulelwayo amen baba lapho niyakhumbula besithe
itopic yethu sithethela phezu kwayo itopic ethi authority igunya. Ngiyakhumbula ne sengetopic yegunya. Kanti ngiyeke noleni izwi 5 kuya 10 ndingcele ndibalisele ne ndibalisela ngithi bakubeke healing. Boye mvuselwe lebhali ngominyaka didinwe ngixhaphile. Ndibheke ekhaya esilaleni. Xa ndifika ekhaya ndilala ndicela ifowuni hlala ekhaya akho noma ukubandi kwam abantu bayakwazi baza bebaleka. Once babona imoto bayeza nangikula mandikhendla losekhendla le dala ngelimini uba ngolwesine yangena ikhona yokuqala yathi brother mami kudala ndikukhangela umyeni wami usesibhedlela uyahamba uyokwenza operation ye-kidney une-kidney failures. Mama wathi ngomso uyakhona ndathi mama kusasa azavukela izomthandazela thatha imoto lapha ngongena i-Eastern Hospital. Xa ndifika ndafika senogqirha amanipota ezothatha isiwe theatre operator. Xa ndafika egameni kaYesu ndacela khona i-English anekhoyo ngoba incinci khona nje ndakwazi ukhumsha nogqirha oba ngamthathi. Ndathi kuye kanti uyakholwa wathi umfundisi atyhila ivesi. Ndathi bawo uthe imiqondiso elandelana nabakholwayo bayobeka izandla bakholwe baphile. Nam Thixo ndibeka isandla kuye ndiyakholwa uzawuphila. Thixo uthe wena ntoni sicela egameni lakho uzayenza. Bawo egameni likaYesu ndicela impikiso ngotata. Bawo ndiyabulela ngobumfile. Tata uphilile. Gqirha mthatheni. Wongene theatre. Ndafona inkosikazi yakhe emini ilila ndithiwe nobubhubhi. Ilila yathi mfundisi oogqirha xa befika phezu kwakhe izinto zakhe ziyasebenza 100%. Uyawazi umthana into awenzayo omnye pha. Ndathi Thixo wena unezi-spare parts zethu. Uba lo product uthengileyo yelo ndandimnibiza amagama ngathi ndiyadiqesiwe uadvertise izinto. Lo product noba yeyiphi nawe ithengileyo noba ithini noba matshini uba yintoni. Now ukhona abantu njengabakhona lapha emalelifu abantu abaneebhoti ezibhaliweyo we repair TVs matshini ntonto microwave babhalile khe nibona izinto zene. Yes. Now aba babhalileyo phayana uba ngabe uyayithatha into yakho isa kubo it's 50-50 chance. Usenobuya besithi asinayo le part. Iyavakala ne? But bandibize njibenge ngale ngithanda le product uDefy. Uba uthathe umatshini wawusa kowayo kwaDefy. It's 100% guaranteed but amatshini uzawubuya right because they are the manufacturers zikaDefy. Iyavakala ne? Banazo spare parts zikaDefy. Sebona hlobo zami. Now, uba iwashing machine, banale parts washing machine. Then i-manufacturer yethu yomuntu uThixo. Now, uThixo unezi parts zethu. uThixo unezi parts because God is our manufacturer. Now, uba ngabona ingxaki ethile, siya kuThixo so-order part entsha. uThixo afika akhuphe le part indala. Afaki patenta because God is our manufacturer. Ndiyayazi lento ndibheka izihlangu ngekhaya. Kufana nabantu abangenabantwana. Afana uyakuthixo abaneqandana. Uyakuthixo imani bethu manje. Jongani ezulwini sinelungelo ngena siphuma ngoba izulu likhaya labantu. Ithi iBhayibhile usathana lungaphulonke ezulwini. Ithi iBhayibhile ummangalali wakho ngalali day and night ungena phuma ezulwini. Yo. Lapho Thixo
kumele nathi uba ezulwini xa ufuna uyongena. Lona ukuthi ungene ezulwini ingangumka lo. Zen ungene ezulwini uba sakuvele ezulwini. Kodwa uya khona. Unkosikazi ngomnyaka ufika uthi uyafika nje ngoba uye unkosikazi ndibe yabene ejobi zakhe ndithi unkosikazi yintoni uthi mina umakoti fakani njengoba ndinabantwana nje uthenga impahla online uyazivasa zonke aphinde azothula the word president akho unkosikazi uyalinga uthi uyandihlebela ukuthi ngoku kweso stage ndithi uthi ndithi masana ndandibona sana kasisika mina ngakho ndisa lapho babe bayeza bambeni ndithi baba sikhuphe sifake kwelakhe izulu fwa fuli door vela abantwana ndandinamntaneni ufana oyise ngedate ethile ngemini ethile umntana uzamumthetha bawo siyabona nomsinikela thewuthi ngitsho bokuwa thatha umkami saphuma ngonyaka waya a week before le uthixo bethe uzafika ngayo ne wahlala esibhedlela kalunywa abeleke ngezake ngomobezana akona ngabeleke kanti into enganini exactly uthixo beyithethile wabeleka umntana wethu kofana oyise kasi nyam ngokubejola nomyeni wakhe bebethandana nomyeni wakhe bebenayo banayo umntana ngoku besawutshata basalona besawutshata banamntana basile wafaka ibhuti sizocela umntana nomyeni sizocela umntana sithanda zethu mawo abakucela umntana abakucela kuwe wena unika abantu umntana kasinike ezulwini sabuya nomntana lathi umntana uzaba yikwekwe uzaba njengoteleka ngohlobo batheni uzaba lezimpawu ndimbonile ezulwini boom lantwana bathi yathi xa izalwa wathi bhuti umyeni amuthi mandicele kuyigama ngathi igama lakhe ngokungawo amandla kaThixo. Isulu likhaya lethu. God is our Father. Ubina manje umntana kacela ishangu ucela phuma. Ungatsho uthixo mthetho wethu lonke ofana siyazi uyazi mantelezela wallet yakho ni wallet umntana ondikopa gqithi kume locally unkopa nyanga sisi andimfundisi nale yokutelezela wallet nayithatha qha ingxaki andithanga mayingaphelwa ngabaphela isilene coins kanti wallet jonga wena ungakuninge wena ungabi namali apha kuvile bhanki ndingazendibeni entloli kuthiwa kuwe bhanki yamani namali mabivele mina wamkhathi bhanki yamina ntoni hayi kugqibezela inyanga ababona nenzulu sifini kugqibezela inyanga ngamabona nenzulu imoto ufuna ukuyibeka ukhona iteksi because udinga ipetroli hayi usindisiwe emazi abantu authority yenu yazini yazini bangcwele ngoba ndifona ndingukhameraman ndandla ngobaba umgcoba sewisile ngokufresh afana wethu fresh obawisile ndithi bawo kula weekend khalipha umgcoba sewisile inkosi ba ngokuphila ingene ikhona bangoluhlobo lwekhandi longcwabe wisile andiyazi le ndima andiyazi le ndima ye-authority bangebeka njani na uze ndiyi-understand xa i-authority nayo ugeza ngayo ugezele wena ngayo because uyayazi but ongayazi i-authority yakho uhlutshwa nempukane egqithayo yandihlupha indima ye-authority yandiyitya
ukuthi yini Thixo sisingayazi. Ayifuni tsunami authority. Ifuna wena ikhoneni. Ubayithi iBhayibhile masithi sikhela sibesifune uyikhonelo lo. Waphupha umama wayemphe imoto waphila wayikhutha. Wandipha into isemvuselo eqhubumvuselo tekeni. Unkosikazi abathi avesasa athi ndikubona ingathi kuphiwe imoto, le moto ingathi iToyota and iCorolla, but njengoba kule ndawo ijikeleza ingathi Yaris, but ixakiwe manje le moto, but igrey. Abenqoba unkosikazi akayazi ngikamxeleni ndiqhubeka iphiwa namhlanje. Cha ndisalinde abantu ufuna ndidibene nabo. Ufuna ndidibana umfundisi ngilesi ngelo mama. Ndithi lo uthi uphe imoto baxelele. Imoto usuzathi ngathonje ngale inqobo. Imoto ngaphuma ngalimbuze ndathi imoto mfundisi uStefan hayi sibasaphuma bendithe ukuthi khoma uphiwe imoto Thixo undiphendulile. Ngabizo mamathandaza nabo ngothandaza nabo iteam yakhe umthandaza ngathi lo uthi uphi imoto hayi noxolo mfana. Imoto le right hayi right yakho kuwe. Uno big cars. I can. When I watch the song that I follow Coscas, I tell you, there's a surprise. As if he can, I find an answer. What was that answer? The motor to the body, people. Incha isayibizwa qalenzwa ukuthi ayinhlanisi ukuthi kodwa ngenzela abathikiti manje ngoba lo ngiyapress wami ixesha iminyaka emibili emithathu wafuna la mama ayicela ukuyisa imoto kamntoko phofu unkosikazi nakulo game ngomfazi wami hayi tsunami uvuka nayo uthi izawuxutha imoto qhubeka khona lo usikhulele kulela umqa kodwa maliphi nyana bakudala ukufona mama athi ngibuyisa ngiyibuyisa nafona abantu bathendaza nabo elecela babona ngibuyisa imoto xa sifika ndathi ke ndicela imbuzo bandimenze kuwo ukuze ndicela ugoxolo yona imoto ngiyibuyisa hayi kwathi abakhona umenzile banika wagula kodwa igazi liyaphela emzimbeni alazi uba liyaphi na wahamba esibhedlele yombo xa ndifika ndifona makibekho kanti muzafuna ngekho umuntu kuba eyovisit awo ndafika bekho abantu babo ngoba lokho ingxaka ndizazi ngoba andimanga nekhozi kwama kagule lo mama njengoba engayixelanga into yoba mhlawumbi imoto kumuntu uthela ntoni andimazi bakayixelanga nabantwaneni xa ndifika amanzi bekuthiwe bekhasathethi ne xa ndibona wakwazi ucela amanzi abavuke abantwana bakhe bamnika usithiwa indaweni wabeka pha sahlala akakwazi uthena akwazi uthini simjongile nje amndimjongile bekubeka izandla kuye ndiyamoyika wathi phambi yes bandicela amanzi baxabe so bekho esendumile isitulo sikhamba kwethi sakhala senzela amanga lesweki waqhubha ndithethe inyani kuKristu waqhubha wathi wakulile ugqirha wayengcwele
yavuka i-authority ndihleli nabantwana bam ndathi Thixo soze afele khona ndangena kwela moto ndiqhamuza ndawuvula umtiyati ndangqala kuye ndathi Baba egameni likaYesu noma umphefumulo wakho uphima ubuye in Jesus name wakhohlela avuka waphima sabuya sancokola biza abantwana bakhe kwenza amanesi kwenzeke ntoni athi ngangefisa isiqhaqo lenkoba noma sisiqhaqo noma sisiqoqo noma sisiququ okusalayo befile qha authority baluleke authority inkosikazi kasifana wami uma uyayibona uKristian lena ndebethe kanti nginepetrol ephelele ithilelo ngeKristian petrol ethile umama unkosikazi wafoma lithembelana uyaphela umntana umuntu iambulance asifuna umthatha ndilapha umama unkosikazi hamba ukuthi kwaziwe nasemsini Some bengakhona bayangathi khona xa ngifika no uthi uma sesibhedlela ambulance kufuneka kuthunyelwe umuntu asifuna umthatha kumstawu ndathi mama ndibhizi ndenza umntwana esikolweni ndathi mama efikile izamthatha bye phone umama esidaleni wathi ufike mina ngiyamthatha sisendleleni uyaphela ndathi mama uke wabhubha uzungamsemoshwari before moshwari umfonele ndizawufika noma kuphina zawufika azofalo ka okho ingazale manager wakwenza wafika wenziwa zonke izinto eyokugqibela owenza abagqotshozwa apha emqaleni ngoba uyapheka unemingqina ngoselazominqina emqaleni kwathiwa neyelinge lokugqibela ufakwe upipe xa ngabo omnye upipe uphefumula ngabo kwathi lokugqibela yena akazophila ndathi ngenye imini cela nkosikazi ningakhe ngengekho ndithethe inyani ndikuKristu andixoki ndafika ndizapha umakhulu xa ndifika ngibone kwasondela kakhulu ukuzayo ngibone yanasinini sondela apha umakhulu xa ndifika phezu kwakhe ndibeka isandla athi uThixo lo udlisiwe ngubani kabani umtyise into ethile igama lakhe ngubani ukhonza kwireligion ethile ebenxile into njena nje ukhonza kwi-Muslim religion ndathi ke okay Thixo ndiyabulela uba ngaba ufile ndiyakuyeka ukukhonza Thixo ndizakhonza i-Muslim religion because it's more powerful than Christianity so ndiyayeka ukhonza mqwebise Thixo uyaphila xa ndifika kuba ngubani ubani bamxelayo ubani ngubani bayamaza okay angabe sathi bawenza intoni ukhonti ndingabalisa ngoThixo ophindisa abantu bendisebenzisa ilanga litshone niphenike niphume kodwa masiyele eBhayibhelini ke ukhonti Komunyaka nguyemvuselelo isidinelo yachayiva ugqibela ke yachayiva phambili yachayiva by convention kuba khona isikriminality yachayiva umfusi mabhuku wayengusenza religion ebhodi chayiva kwale sidaleni umfusi makhozo umqwetha alifuthi kunamandwendwe sibekela kuphi ngumzalwana ngumfundisi umzalwana sibekela kuphi kunamandwendwe kama umuntu ovela lapha fumandwendwe khona umuntu ondazi uba ndiyaphotha xa thishini umuntu namandwendwe ndingena appointment namandwendwe khona sendazi uba ndiyaphotha umuntu othi kumntu namandwendwe ungakhangela appointment nandwendwe uthi gqisa sigqindwendwe ngoku ndithandazele xa kuzindwendwe kuyathandazwa uthi wangenzile ebendwendwe lizokwenza ntoni xa ndifika pha umntu ongumakhulu ulela apha phantsi bakola ukulesela ulela makhulu njengoba lo mafoleleleshe Mamela, njengoba lo makhuleleleshe athi lo sisi fundisi ndixelele osista bamba ndikubonile ukhona
sibone kujayiva wavele screen ujayiva ndibonile ukhona ndikamake then bathini sivele ukuphuma esibhedlela sisayinile umama simkhuphile esibhedlela kuthiwe masayine ngoba sibone kwiscreen ngoku hayi nabo hayi unyamekile mfundisi imzisa okay Thixo bathi bamsa kum andikwazi ukuphilisa mntu abamsi kum Thixo bamsa kum wena Thixo ngumphilisi philisa lo mama ngegama kaYesu mphilise bamphilise ngegama kaYesu bawucela philisa mphilise lo mama ndithethe inyani uKristu ngoku lo makhulu sakhonza naye sengisiqhuba ebethe nwi mangcwele ndimbonile uThixo andikwazi ukwenza andikwazi ndingathathi bantu andikwazi ukwenza nto sevana bantwana andikwazi ukwenza nto but uThixo yena uyakwazi Otherwise, I said it to me. I don't think you are not to vote. But I'm women, I don't have one number to vote. Why shouldn't you are not to vote? Convention, women, I never got one number to vote. Verse Chomizam. Antete kulusubana munivile ivile abakhulelwayo Matthew 8 asasa omnye Marko 2 lendibambe bathi ndidibanise izinto ne ndiboost ukholo lwakho andibanjelwa alo yasibanjelwe phone because ndiboost ukholo lwakho so that xa singene verse ngabisenzeni into singene verse iqedwe ivesi iyazithethela ngokwayo masambeke chapter 8 verse 5 to 9 utsilo yo 13 omnye Marko 2 verse 1 to 5 funda lotho mzana ke ufundele 5 to 9 utsilo yo 13 ngaba bakhulelwayo ne siyeva apha uThixo isicazana siyagula silele ngendlu sinedumbe ne akuguli yena unomuntu ogulayo siyevane amshiye endlini egula funda mama ngokuhle phansi thana athi uYesu kuye ndoza ndisiphilise mna waphendula umthethalukhulu wathi Nkosi andikulingene ukuba ude ungene phansi kophahla lwam thetha ilizwi lodwa saphiliswa isikhala sami uthi thetha izwi lodwa suthi ubheke endlini amthetha qathetha ukuthetha kwakho Yesu uzawenza umahluko ngoba nami ndiphethe ndithi kulowa iya aye ndithi kulowa buya ndimntwana gunya lophatha verse 9 kuba nami ndingumntu ophansi kwegunya labanye ndinamasandasi phansi kwami Yesu angizophilisa lapho but the only thing that is going to heal that person it is your faith makwenzeke kuwe ngokukholo ngandethe ayifika umuntu uphilile Mark 2 1 to 5 Mark 2 verse 1 to 5 ufundile we right na mama ufundile we right mama mfunda wathi kwabo kwahlanganisana into eninzi yabantu ngoba kude kungalisabakho ukuphelelana nakuleli mandla isemnyango wayilithetha kubo ilizwi
samukela base kuYesu bathi iBhayibhile akugcwele abangakwazi ukufika kuYesu benza ntoni mama bengenakusondela kuye ngenxa yedibane idibane kuwena banika intuko apha abekhona sezanto zasayisa abantu ezanto zinzima zasayisa ezanto zafika uYesu nile epulpiti zabala mangapha amaziki ukusuka mnyango uzothuleka loYesu zajonga iBhayibhile kazigqiba zavula intuko zamosha inkonzo zavulapha ngoba into ezifunayo ukuphiliswa kokuwazo zayivula intuko iBhayibhile zamthola ogulayo kuwo zamthola krithi phambi Yesu wathini Yesu zange bakholwa nedumbe kwakhona abazisileyo umntu onedumbe lo nedumbe zangakhole bathi abazisi bakholwa iBhayibhile uYesu esabona ukholo lwaba bantu bazisileyo waqala wa-adresa nedumbe lwabona ukholo lwabazisi Atini ma. Akubona ke uYesu khona lokho. Wathi monedumbe, mntwana wami usipolelwe izono zakho. Ndomama uzozakuthenga. Dithethe naba ke. Bazise abantu. Ngicela ubeka komavesi cha. Ixesha lakhe ngini. Ubeka komavesi. Ukuthi ubanyeva. Aba bantu bagulayo. Ababanganakhona. Bathi abantu ababelokho ngaba bantu bakhulelwayo ubuya iBhayibhile ithi makwenzeke ngokokholo lwakho every time uYesu please ubungasifunda zonke incwadi zevangeli uYesu please akho umuntu Yesu amphilisa athi ngiphila ngabo ngoba negama elinamandla kodwa qho uthi makwenzeke kuwe ngokokholo lwakho Masana Stone Matthew chapter 9 tibekisa kwaba bagulana verse 27 to 30 no Mark 19 no Mark 10 verse 46 to 52 Matthew 9 27 30 Mark 10, 46 to 52. Uthenge apha edlule apho uYesu. Walandelwa ziinkomo ezimbini. Sithanduluka sisithi, "Sathele inyama yalo kaDavide." Kugula bona. Babona uYesu. Uyabona bekuthi xa kufika indawo ngathi inevuselele. Abantu bebeyazi ukuthi lilanga labo lokuphiliswa. Onengxaki yalonto ebeyazi ba once uthole indaba zabantu uYesu umuntu ebeyazi ba uncedo lwakhe lufikile nekho umuntu obekethombele ekhasi into obekethombele ekhasi yayingamelanga uba iphakathi kwabantu ngokwethuthayisi because umuntu obridishayo bengafuneki phakathi kwabantu befuneka ahlalele yedwa bathi kantombazana iqonde thithi ngokuYesu selapha emamelifu Tilibale rules and procedure of the church. Today we are deceiving God. Yakwaba Yesu. God is what's best. Kuba namakhala prayer sikhaya. Amakhala ndiwabe bapheli imali. Xa ngona phaza ikhazi bebe. Nasekonzweni icela ithanda zona ka. Xa ngona phaza ikhazi bebe. iBhayibhile yakhwela. Yangena phansi kwabantu. Yafika yabambumbelo yengubo kaYesu. Uthi uYesu kubala ndithukumisileyo uthi uPeter hayi ukuthi khale yakuthuku baninzi abantu abakugila uyawuthi ukuthi ubala ndithukumisileyo uthi ndiva amandla aphumileyo kum haleluya ngoba xa siza kuYesu nengxaki unamandla phuma kuYesu abesengena kuthi
Mama. Utake amanye lapho uYesu walandelwa zimfomo ezimbili. Sijanyuluka sisithi senzele inyamanyana kaDavide. Sitha ungena ke-endlwini. Seza kufika kuye imfama. Athi kuzo kuYesu. Niyakholwa na manje nakho? Niyakholwa na bandinako? Usambe mama. Sithe kuye, ewe Nkosi. Jesus. Wadula ukuwaphumisa amehlo azo esithi, ngokokholo wenu makwenzeke kuni. Ngokokholo makwenzeke kuni ngokwandlela nikholwa ngayo. Ndizotsho kuni nabakhula. Ominyaka thandazela umntwana HIV. Thandazela ndilapha kukamu ndithi uphilise wahamba umntwana. Ayibuya wabuya ne-results bathi intsholongwane yakhe egazini kodwa kuthiwa zaphinde kwesibini kwesithathu waphinde kwesibini kwesithathu waphinde wabuyela nasekhaya intsholongwane yakhe egazini kodwa ke uzuke ugqirha ayokuxilonga ukuzakum uthi kuthiwa ngeke kugqirha ngoba ndiyile hlanga ekliniki ayikho ndathi mamela ke mamela uba uye kugqirha ndizawuthandaza ibuye. Uthethwe ekliniki kodwa unentsholongwane kodwa wazi kodwa nentsholongwane banike i-advice ngoku uphilile uthi kuthiwa yakathathu uphilisa uthi kuthiwa yakugqirha kubulawa isiti yakho eyokuthi kuphilisa intsholongwane ayikho uye kugqirha udlala ubuyile nokuthakazela thetha ngoba ibuye phinde uze kum ngawuye ngeke asinabamba ndiwuye ekhumbula imfama uthi uYesu makwenzeke kuni ngokwandlela nikholwa makutheni mama. 49 to 52. Bangcwele bam uThixo uxhomekeke kuthi. Khumbulani sithe thetha lento uyifu nakubela ngomvulo imessage ngomvulo ithe thetha lento utheni sujonga imeko bayimeko ithini na thetha lento utheni. Niyakhumbula umlolo eBethesayida ena-38 years egula uYesu ufika kuye uyabuza uyafuna ukuphila ayithethi nakuphila ithethi na uYesu wasindwa inceba kwameba wayiyeka but uYesu wasindwa inceba ithethi namuntu wakuthi xa amanzi agcojiwe andifake uthi ngishela ngabasekhaya ngenxa yale meko yami yokugula ndikhandisa ngokuya kube khona amaphoswakanye ngoba abanye bona basefresh basathanda ngoba kwabo bayathanda bona amaphoso yena kanamntu wanosiza uYesu wathi uYesu uthamake kuko lwakho uhambe. Haleluya. Ngoba ingxaki yimeko yabona izinto ezidinayo kukhuluwa ngoba singafumani uThixo lulwazi esilufanyiweyo alu-against indlela yeBhayibhile but it's a religious mind. It's a religious mind. It's against the word of God. Lomfa ufika uYesu luncedo ukuzufuya funa uphila yena uthatha ireligion yokuthi kufika ithuba esixophaqopha amanzi kubekho umuntu ongena kuqala phila ungena kuqala uthatha ireligion. uYesu akabuzi loo nto ngalesiwayo uYesu athi thetha lento ifunayo besibale meko ibonayo imeko ingabambi but wena uthetha lento ifunayo hayi leyo uyibonayo. That's why ezekile waprofeta kumathambo amathambo mile kwangekwa
ebhodini livele izwi likaYehova amathambo ahlangana ithambo lakhathambulana ngoba uthethe izwi nangoku uzawuphila ngokokholo lwakho lo usendlini uzawuphila ngokokholo lwakho. aphendule athi kuYesu aphendule athi kuye uYesu uthanda abantu kwenzele ntoni na? Yathi ke imfama kuye Raboni ngithanda abantu ndibone. Wathi ke uYesu kuyo hamba uhambe ukholo lwakho lukusindisile. Hamba uhambe ukhomelanga ngwini enye into efakwe igaba kuthi lubeko lwezandla enhloko. That's not biblical. It's religious. Mandina enye into efakwe igaba ukuthi makubeke izandla phi kanti babeka izandla enhloko ithe nawubeka izandla bagule bathi ithe enhloko baby imiqondiso elandela abakholwayo Marko chapter 16 emisapho statement phosa ma entire job enkolo yabhulele lo job ma futhi Marko 16 verse 17 imiqondiso ke eyakulandelana nabo bakholiweyo nansi egameni lami bayakukhupha idemoni bayakuthetha ngolwimi ezintsha bayakuphatha inyoka noma bathe basela into ebulalayo. Ndiyazazi zonke izigaba ndiyasazi esodla ipoison sazazi ipoison emvuselweni sahambisa nechinyama sahambisa abantwana kwathi masona abantwana esikolweni xa sifika phala mama wothuka xa sibona soshumela for the day because wayesidlise ngomali engatholi udliso bani obani dliso badlisa ngomali engatholi ukuthi singobani thi sihamba nabani nabathe badlile bona soze bazi aba mama engizwi ndiyambile wena ungamboni njani ndimncinci ndiyambile si nenkosi ndiyambile bamama Abathe basela into ebulalayo ayikho ayibenzakalise bona bayakubeka izandla phezu kwelilwe iphilo obeka izandla phezulu phezu kwelilwe imilonti ithe enhloko hayi thanda ngomzande hey singabasasa of course Columbus things like that but be careful be usathana kadlala usathana sele yasenza sijesu jongani bangcwele umilani nomleni imbonisele ubanga kufunda kulamatene sifunde komama mne uyavuya ukuthi wenze idaka wenze wena udaka waqaba phi emehlweni efana ngiyakhumbula ne iki Yesu wenze wena udaka bathi waqaba kunenda usithi kwefunda kaMarko chapter 10 le iqondo fundo ngapha ukhe wamenza into lamntu uthe cha hamba ukholwa uthe avuleka amehlo efana kodwa kwabanye bafuneka bakaqala isystem yothelezona ikwiyi-1 xa uthakazela you listen to the Holy Spirit uba moya ngoli thakazela njani ngoku because emvuselelweni xa uthakazela uhelapha bathini helapha ngenqesi babathakazela izolo ubuthe wakakujonge emehlweni umngenelababa eye contact uphila mama bebenkaba bengithoza abantu mbonile la mama zathi mbeke ezandla ngithi ndathi bangabijonge wanjonga wathi inyama yakhe ingekhoza phambi kwenu niyakhumbula bangcwele now kulo meko yonke ngoba sometimes I listen to the Holy Spirit not even sometimes always I listen to the Holy Spirit uba mandithekazele njani athi ungababeka izandla bakakujonge umngenelabo kukho eye contact kale ndijonga uphume impiliso kum akamoyingcwele ingena kuwo bayaphila naw ngengomso the devil worshippers xa sisemvuselweni sizaziyazi uba ndithandazela nge-eye contact xa zifika ziqaqa into amashiyeni athi umoyingcwele ungakajongi bazakukrefa amandla uzubabambe ezandleni ndibizani ubambele ezandleni bandibambe ezandleni ngengomso bafake ijudethi
afake izinto phambi kwamina athi mazawubambe esandleni ndibabeke esandleni oko ngoba indlela othandazela ayibonanga bani ngoba uyayazi usathane but isiwayo uyesu naye ayathandazela abanye baphanda physical abanye besebenzisa isifake. Abagulelwayo noma baphethe izinto noma baze nabo noma abanye baphethanga izinto ngoba bekho bayabazi namagama cela babe